Se ven bien simpáticas, muy graciosas. Como pueden ver, esta a mí ya me conoce. Hasta pareciera que somos grandes amigos. Siempre que paso por aquí, sale hacia mi encuentro, porque sabe que le traigo algo de comer, algo que a ella le encanta y le fascina. Y ahora quiere más, miren.